Posachedwapa tikupasirani zimene zidachitika kapena kuti zimene adayankhula a Michael Usi dzulo pa 18 March 2025 pamene iwowa adafika mu mzinda wa Mzuzu. Mukhale pompo pakuti tikupasirani zinthu zina zimene inuyo mudali musadamve kapena mudamva pang'ono koma zinthu zina simudazimvesese. Takhalani pompo muonere kufika kwa Michael Usi komanso zimene iwowa adayankhula. Amama tivoterenge ausi boma rikufuna matisheti etisheti tilibe ikakuru akuru mandivangatwa asafinyika boma lomweli. Yeah, a Vice President Dr. Michael Usi mutaudabwa kuti anthu akutani onsewa iye ayi onsewa ndithu akudikirira Vice President a Michael Usi. Anthu onsewa ndithu abwera kalekale. Nthawi ina yake ku Mzuzu kunoko kungoti kumamaso kunache bwino, inali mvula yokhayokha koma anthu mvula sinalepheretse kuti asabwere kunoko. Ngakhale kunali mvula anthu ambiri ananyowa panopo, kunali mvula yokhayokha. Mukumva kanga ndikunena onsewa abwera ndi mvula anthu mpaka ena anyowa koma sakupita kwawo mpaka achita kuuma zovala zawo mthupi momwemo. Onsewa akuti tifuna tiaone Dr. Michael Usi amene Vice President akubwera ku North kunoko ku msumba wa Mzuzu. Pano ndi pakatoto pa roundabout wa Mzuzu. Yeah. Bwana Mzuzu ya mtokererani Bwana Mzuzu ya mtokanike wakafutanga lizeke pauli zeke pauli mashitabakora mwiza mkanoja mkalako Bwana apo mkaleo yanga kutiyai wantu awa walekani ise tuonenge vya uchitika Bala kukabjamilandu vyawezu walekani ise tupangeje vitu Mwanya uno ndipaine nagomeza zira mukalo yanga kuti vyaudenesyo Muntu pala wagura mbuzi wakuikaka mkusa Muntu wakugajira kunthazi Kwepala muntu wadumula mkusa ula wakhala na mbuzi munthu yula wakuutawaka kwambula mbuzi Bwana icho chachitika iwe walekani wakhale na zina la chipani icho ise tina vanthu ala wali apa Bwana kuti muwayeraishe muwapalire mutichitirenge na muzivirenge charo ichi chikhumba valongozi ngandimwe mulongozi uyo wadachitepo kaheni kwa munthu waliyonse pa charo cha pasi mulongozi uyo kusa walikuta kulikose wandibeko kalikose na wantambala wandibeko ndiwo valongozi vakhumbika muno awa tsono bwana mwiza kuno ise tawonga vanthu awa vagwedezekenge yayi vampokererani vakhalenge namwe mpaka tizakavote Sindigwedezeka sindigwedezeka kanyamula kanyawagaine sindigwedezeka sindigwedezeka kanyamula kanyawagaine sindigwedezeka Monile Mose. Odya Sache. Odya Sache. Toyamba. Ndinapempha amodzi simisaka tapemphera kale. Sayambe tisanapemphere. Ano tipansewu tisaphwanye malamulo tisachedwe. Opemphera apemphere. Tipemphere tutadada tikumonga ntana vili mpipano apa tikukondwa tapokela president vithu vasivili ava titamavotera takachikwiza takatena china mseptembala Yehova adangilireni apasani vinjeru kuti Yehova vakawe na mzimu wa kutemwa anthu vawo muzina la Yesu Kristu Yehova atendezeni. Kuvisinga volose na salamu jelekezi na kupoteza wose vaje ngongona jegayo mzina la Yesu Kristo mbele. Amen. Ziko mubambili kwa kwamba ndikuthokoza ni nonse chifukwa chondilandira kuno kumzuzu. Mulungu akudaliseni. Pano ndi pansewu umene ndanenera ndifuna kuti magalimoto alephere kuchoka kapena kupita, ena azipita kuchipatala, ndiye tisakhalise pano. Mawu ofunika kuti ndikuwuzeni ndionena kuti Amalawi tiyeni tikhale anthu okondana wina ndi mnzake, tikhale anthu ogwirizana. Chifukwa chake ndichonena kuti ife tonse amene tili muno ndife ana a Mulungu. Kuchita zinthu chifukwa choti wakwiya si bwino. Ndikuwuzeni kunena kuti dziko lino litheka silikhala losauka mpaka na kale. Ndifuna ndipereke mawu awa ngati munthu amene ali state vice president, amene ndili mboma, amene ndikusuzumira ndikuona. Asakuopseza ni munthu, asakulande ni chikhulupiriro, chiyembekezo. Dziko lino Mulungu sanatemberere iya. Dziko lino ngati kumene lili kuonera mbuyo apakuvuta akupangisa siwina iyayo munthu. Dziko lino lisintha, dziko lino lisintha. Amene angasinthe ndani? Inuyo ndi ineyo. Dziko lino dziko lindiratu. Wina sakunamizeni munthu ukangomulanda chiyembekezo owakudwala ngati alibe chiyembekezo basi amapanga give up. Don't give up on your country. Dziko lino litheka. Muno chimene chikuchitika nacho, amene afuna kulowa mboma, amene ali mboma ndine amene muzifunsa funso, uyu ndani uyu? Mukutimva uyu ndani? Chingakhale Yesu anafunsa ophunzira ake, kodi anthu amati ine ndine ndani? Mayankho anaperekedwa ambirimbiri, koma atanena kuti ndinu Khristu, anena kuti mawu amene wowo wakuuza ndi mzimu. Mafunso amene ife sitifunsa abwera uyu ndikulowa mboma, ndikulowa mboma, muzifunsa ukuti ukulowa mboma iweyo ndiwe ndani? Ndiye mutikambirana kuti uyu ndi ndani. Chikakale pa Genesis 27 ukayang'ane, Isaki anafunsa mwana wake Yakobo, mwana wanga ndiwe ndani? Anati ndine Esau. Koma nani Esau? Anali ndani kodi? Mwaona anthu ena tingale Yakoboyo anavala zovala za ndani kodi? Koma popita kwa bambo wake anati ndi ndani? Amati ndi Esau, wavala zovala za Esau, iye ali ndani kodi? Mwaona Yakobo ambiri avala zovala za Esau akubwera ali lero ndine ndani kodi? Mawuwo ndi a Yakobo, zovalazo za ndani kodi? Za Esau. Iwe ndiwe ndani? Every team and church, everybody is just coming. Ine mboma, ine mboma. Iwe ndani iwe? Kumafunsa funso ora patika mkazi amayi kapeza msikana amafunsa kuti ndani wakuti. Those questions, mafunso amenewo amafuna kuti muyambe kumukumba munthuyo, mumuziwe, mukakwatirana, kukwatisana kodi usathe. Lero Boma limeneli, boma limeneli, ine boma, boma limeneli, ine boma. Ndikukuuzani izi kuti pakali pano, pakali pano aliyense akalengero, aliyense akalengero anaikipambuyomu afuna akalengero chimene tifuna anthu lero azikazawo akakali mulandu. Amalawi akufuna mtendere, Amalawi akufuna mtendere. Iwe ndiwe ndani mukukufusa aliyense akabwera ask these questions. Mukakhala m'manyumbamo kodi amabwera aja amati akulowa mboma ndi ndani? Kodi masiku onse aja anali kuti? Lero njala ikupweteka wanthu, lero anthu akuvutika. Chimodzi pamene ndimasanzira a president kuti ndikubwera kuno, nauza a president kuti ndikupita kumeneko kuzuzu mawa mamawa, sindili mtauni muno, ndili m'mizi. You find m'mizi ndikamalowa mzinyumba muja ndinapeza pena pake mzimayi ndi mwana wake ali awiri, mwana wagona, mayi amalira. Ndikukuuzani izi mkati munalimwe ine mayi ndi mwana wake wa polisi ndi Mulungu wakumwamba. Ndikamufunsa mayiyo ananena kuti pakali panopa ndilibe chilichonse, chanzeru ndi chani ndibwere panopo magalimoto ambirimbiri, ndalama zili mthumba, ndizikuuzani inu boma limeneli, boma limeneli, boma limeneli, kenako mgalimoto gimili yapita. Ndikuti muzifunsa funso, kodi uyu ndi ndani? Munthu wina abwere kunyumba panu asiti koma aneba anu ali chakudya inu simukudya, aneba anu ali chakudya inu simukudya. Iyeyo mthumbamo muli nthochi, muli ndrama, kenako kunyamuka nkumapita. Iyeyo ndi wabwino kuposa nebayo? Tsopano muganiza amene akumabwera ine boma, ine boma, ine boma, magalimoto kuno ndi uko muziwafunsa walowa mizimu, chifukwa nkhani osati ukaona anthu chonchi nkumaona mavoti ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Mulungu sanalenge mavoti, analenga anthu. Munthu akakupangirani zabwino pothokoza mmakavota. Ndiye ndinenso mawu awa, ndinene mawu awa onena kuti ine ndikusangalala kwambiri kuti anthu ena pano sanabwere pa chamvula nanga anthu ambiri onse amene mukuona amene akulandira t-shirt nsalu sindikupereka, sindikulola kuti ziperekedwe kwa munthu wa moralo osalembesa. Ayi, ayi, azingomera pano mabwana omwewo, ebwana omwewo sikulovota papromopere. Mudinza mawu awa, zipani zina zili ndi anthu ambiri ovala maunifomu ena opanda amoralo akabwera koma ndiye mzuzu yalankhula, apite kulilongwe, apite kusika yalankhula, apite kumulanje yalankhula. Kodi amene alankhulawo amene abwerawo ndi angati amene ali apo, ndi angati amene alembesa, ndi angati akakuvotere? Ndikunena izi kufanana kuti siku likakwana lousa mavoti ambiri azizavuta ansamabwera ambirimbiri, sindingaluze, ungaluze ndi angati anali ako? Iwe ndiwe ndani iweyo? Ineyo ndikunyadira ndikuthokoza Mulungu kuti kumpoto ndili bwino, pakati ndili bwino, kumwera ndili bwino, kumpoto ndili bwino, konse kumene ndili bwino. ya chisankho tikayamba kampeni ndizakuuzani. Koma pakali pano timati follow the leader, sichoncho? Kodi leader akamapita uku, inu mungamapita uku? Nkhani ndiyonena kuti mdziko muno tikondane wina ndi mnzake. Ena akamatitukwana ineyo pa social media kaya misonkhano mwawo, one kumakhululukira, chifukwa zinthu zitu ndizopita. Zinthuzi za ndale mwina amapsya mtima monga anzanga ena mwina akundipsera mtima. Ineyo mu UTM sindathawemo, ndinachita kuchosedwa. Chikumvana ichi? Anachita kudani kodi kundichosa, koma ndinawuza kuti musandichose muvulala. Ayi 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 ayi, anandichosa. Akatasandichose anthu awa muli apa mutavala za UTM, koma lero mwayunjika kuja chifukwa cha ine ngati ayi odya zake. Aliyense akamadya zake samakhala mwandu, samakhala mwandu odya zake. Ineyo pano ndikufunirani zabwino, tikumana mizimu vuto ndikhala tsiku limodzi chifukwa ndatumidwa ntchito zina, koma tisunge bata ndi mtendere. Kampeni ikagundika ndiye ndikukuuzani, ndizakuuzani kuti koma mukumva mawuwa, mawu auyu mukuamva inu mawuwo ndi a Yakobo ndi a Esau. Muti makodi mawuwo ndi a Yakobo kapena Esau? Ambiri akuvala za Esau, koma akalankhula uyo ndi ndani kodi? Yakobo. Ambiri akubwera boma limeneli, boma limeneli, magalimoto matutuwiri akumapita, simusiya chimanga. Ayi, kulankhula ndikosavuta, koma kutani kodi? Kuchita. Ine ndikuwuzani pano mwakuuza chilungamo, chingakhale nditaziwa kunena kuti mavoti ali mkucha ndimwalira ngati lero, zimene tikuchitazi ndizichitabe. Chifukwa chani? Siku loopsa sila chisankhotu, siku loopsa zimene Mulungu azakuweruze iwe mwachita bwanji ndi anthu amene munali nawo. Ndiye ine usandiuza kuti nthawi yatatu, nthawi yatha. Kwa Mulungu siku limodzi ndi chaka, chaka ndi siku. Osasewera ndi Mulungu. Musunge bata ndi mtendere, musunge bata ndi mtendere, tikhale amalawi achiyembekezo. Dziko lisintha. Wina akatukwana kukhululukira, ena kulimbana ndi salu, osalu opali khasu osalu zimenezo. Ine ndikakhale pano mene ndilili ndikati ndifuna ndiyankhe za nsalu yanga ine. Inu munthu wa nzeru zake abwere pano azikati ine ndili pano ndifuna ndiyankhe mayi akuti akuti za nsalu yanga. Zikuthandizani inuyo? Chimene chikakuthandizeni ndikakumana nanu kumuziko olo pamene takumane ena mati lero tija bwino, lero tija bwino, takunenesanicho mukundiziwa. Tsopano ndimalize chonchi, ndimalize chonchi. Aliyense amene ali pano ndikupempheni, mudabwa kuti ndikupempha chifukwa chani? Tiye tizikapemphera, aliyense azipemphera chifukwa chonena kuti pali zina zimene zikuchitika m'Malawi muno kumati kodi awa uzimu wawo uli kuti? Amafasa kumangopeka nkhani zoopsa zolaula kunamizira anthu ena atafuna apeze voti. Chikumbumtima chili kuti? Tizipemphera kuti tikhale ndi yani kodi? Ndi chikumbumtima. Nonse Ambuye akudalitseni, muyende bwino. Nthawi ya msonkhano tipanga msonkhano pano, nditsika galimoto tiyende limodzi tikabwererapo.